Felis anochi y alabes un bon siman na bo nos kerido televidente, oyentenan y na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaluna prome di september 2025 y mi tin e honor di presenta pa bo edicion aki di E-News pa Energia TV. Laga nos kuminsá mesora ku nos titularnan. RCN ta selebrá Dia di Prensa ku tur prensa boneriano. Konseho Insular di nuebe pa djesun miembro na elekshon 2027. ABVO ta introdusí huki pa miembro. Real Rincon kampion di kampionato FFB. Eilandsraad di Teritorio Insular Kòrsou a proklamá dia 2 di yüli komo Dia di Himno i Bandera. Mep i PPA a entregá karta di keho na gobernador. Televidente oyentenan, asina ki nos a presentá pa posnan nos titularnan, permití nos un espasio komersial, ora nos ta bèk nos ta duna inisio na nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Dave, kòrda bon, bai puru bo suerte, nos ta papia. Awel bon. Ey, imaginá bo mi gana e koe berat, no? Dushi, bo ta kòrda mi di skol? Hey primo, kite? No, yu, mancha dicht. Ora bo gana, tur hende ta bira bo primu. Pa mira ki mi ke ben ku bay, ta mei miyon florin tin ta warda bo. Sorteo ta tuma luga kuater di sètèmber 2025. Wak pa bo ta bibu riba e konan. Ta kòrda bon, Moncho Dicht. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Pa bo ku awor a drenta den sintonia bon bini i nos ta bai duna inisio na informenan di Boneiru. Awe riba Dia di Prensa, Energia TV ta honra i ekspresá apresio na tur kolega di prensa ku ta traha ku pashon pa protehá e balor di libertat di prensa na Boneiru. Un sistema democratico ta depende di un pueblo cu ta bon informa. Solamente asina e pueblo por tuma decision cu ta basa riba berdad y conocemento. Ora prensa ta funciona bon, e ta sirbi manera un control riba poder. E ta pone den luz loke ta bay robes y ta duna bos na pueblo. Libertad di prensa ta garantisa cu informacion ta keda liber, diverso y obhetivo sin manipulacion of presion politico. Sin un prensa fuerte, demokrasia por bira frágil. E pueblo lo pèrdè un di instrumentonan mas importante pa ehersé su derecho di partisipashon. Energia TV ta reafirmá su kompromiso profundo ku integridat i transparensia. Nos no ta favoresé, nos ta dediká solamente na transmití e bèrdat sin ningun manipulashon. Nos responsabilidat prinsipal ta pa eduká i informá nos pueblo boneriano. Awe promé di sèptèmber RCN a invitá tur miembronan di prensa huntu na un enkuentro sosial na Nature Cooking School Bonaire. Awe, manera boso tur sa, naturalmente ta dia di prensa, un yama pabien na boso tur pa ku e dia aki, pa e bon trabou ku boso ta ehersé. I en bèrdat nos a organisá un aktividat kaminda nos di e departamento di komunikashon di Rijksdienst Caribisch Nederland kier Hasi e laso òf mantené e laso entre nos i prensa i tambe nos otro koleganan di entre otro entidat públiko, mantené esaki kayente pa asina nos por sigui duna e pueblo e mihó notisia posibel. Awe nos ta prepará, nos ta, manera boso ta mira den background, nos ta den naturalesa aki na LVV, serka Nature Cooking School. Akinan nos a prepará un. Actividad caminda nos hunto cu prensa, nos tur hunto ta bay prepara un desayuno, pero di forma natural, cu productonan natural so, pa asina nos tambe por drenta den un forma un tiki natural, gezond, laga nos bisa. Anto e e uitgangspunt ta ta cu cada hende of cada grupo ta prepara un ingrediente pa asina nos yega na un desayuno pa nos tur por disfruta di dje riba e dia aki. E idea aki ta un idea ku nos di e departamento a bin kuné. E ta un idea ku mi kolega Essie a eksplorá i nos a haña tremendo idea i nos a bai p'e. Boso tur tin mi number di telefon i boso por contact mi anytime si tin pregunta, si mester di aklarashon, mi ta ei disponibel. Sindikato APFO ta introdusí huki pa miembro. Esaki ta pa yuda tur miembro ku ta deseá di amplia nan konosementu riba e tereno digital. E huki pa miembro a bini di tal forma ku mi ta den e mundu di ICT. Mi ta mira ku tin hopi hende ku no no ta kla p'e. Anto mi a disidí di prepará e huki, ku ta un huki ku un kòmpiuter, na moda ku e miembronan por bini, mi mes lo asistí nan pa skibi nan kartanan, subi nan internet bankiring si nan ta deseá, traha un email adrès. E mundu ki ta bayendo un E parti ta bayendo den e parti digital, dus mi tambe tin ku digitalisá mi APFA. Pa loke ta trata e miembronan, na ki momento nan por yega na e huki di miembro aki? Nos tin ofisina habrí for di ocho or di mahinta pa diesdos or, di dos or pa sinku or. Nan tambe nan por bèl via numbernan di telefon shete unu shete, shete sinku shete sinku òf sinku dies, seis tres sero sero. I traha afspraaknan ki momentu nan ke bini. Kiko tur nos por verwagt mas pa loke ta trata huki pa miembro? Nos mi mi ta preparando algun les tambe pa e miembronan ku ta deseá pa nan por bini i siña kon ta traha ku office, e office pakket, kon ta subi internet, kon nan ta aksesí nan internet bankiring. Tur eseinan mi tin den e pipeline pa bini. Pa loke ta e desaroyo aki, no hendenan ku ta miembro so por partisipá òf no miembro tambe por hasi uso di e servisio aki? Ken sa kon leu nos por yega? M'a kumins'é ku pa miembro, ken sa ku nos por bai e parti di no miembro tambe pa tegen di un betaling chikitu nan ta hasi uso di e huki pa miembro. Konseho di Minister a bai di akuerdo ku e proposishon di lei di Sekretario di Estado Van Marum pa oumentá un kantidat di miembro di Konseho Insular i diputado di Boneiru, Sint Eustatius i Saba di forma aselerá. Den e proposishon di lei tin pará ku kantidat di miembro di Konseho Insular lo subi un pia un pia na e próksimo elekshon dje shete di mart 2027. Na promé instansia na Boneiru lo bai di nuebe pa djesun, pa Sint Eustatius di sinku pa shete i pa Saba di sinku pa shete. A base di e proposishon e kantidat di diputado tambe ta subi e ora ei, na Boneiru di tres pa kuater i na Sint Eustatius i Saba di dos pa tres. Ku e proposishon di lei aki lo ehekutá e palabrashonnan hasí durante e konferensia di trabou na komienso di mart 2024 tokante e revishon di e Lei di Entidat Públiko Boneiru, Sint Eustatius i Saba i e Lei di Finansas bes. E lei aki ta regla e relashonnan gubernamental i finansiero entre Boneiru, Sint Eustatius, Saba i Gobièrnu Sentral. Komo preparashon pa Dia di Boneiru Skal ta organisá di kuater edishon di Jam Session. E anochi lo ta dirigí pa Brian Tromp i su banda Culturando. Esaki ta tuma lugá awe djaluna promé di sèptèmber shetor djanochi den kurá di Skal. Nos ta bai tin nos di kuater edishon di Jam Session. Normalmente e Jam Session ta nèt nèt den e kibrá di meimei luna. Ke men e djaluna meimei luna e ei ta e dia pa jam session. Mi sa bisa hendenan hopi bia ora ku bo sa ku ta bashí ta nifiká ku jam session a yega. Pero den e kaso aki mirando ku nos ta den e siman kulminante pa selebrá Dia di Boneiru, anterior nos a pensa pa hasi un jam session speshal riba promé di sèptèmber ku ta habri siman Riba un dushi djaluna kaminda ku nos lo bai huntu ku Byron Tromp ban pasa dor di piesanan netamente boneriano i tambe kombiná ku no solamente músika krioyo pero músikanan tambe ku a hasi impakto riba nos komunidat tantu esnan folklóriko manera wals, dansa, tumba pero tambe laga nos bisa piesanan latinoamerikano manera un montuno, un son montuno. Dus Byron ta, nan ta bisa na hulandes van alle markten thuis. Pa e migrantenan ku no konosé Byron, nos tin hopi hende ta biniendo na nos komunidat, e komunidat ta kresiendo, nan no ta na altura di Byron. Ken ta Byron? Bon, Byron ta un legendario músiko di Boneiru. Hopi hende konosé pa e periodo ku e tabata organisá tambe festival di regata. Pero e ta un músiko konosí, anto e ta e tin un banda ku yama Culturando ku ta laga nos bisa ta toka tur tur género di músiko. Nan ta bisa tambe tin bia músika di ayoransa, tempu naya, piesanan di ántes. Anto nan nos a skohe pa e bia aki mirando ku e intenshon di jam session ta pa trese nos músikonan huntu. Anto bo trese trese músikonan di tur género huntu. Anto kada bes di nobo nos tin un otro anfitrion ku ta purba di trese e músikonan di su área, pero tambe bo ta haña bo ku e músiko mas hóben ta bini, e ta siña for di esun grandi, tin interkambio di idea, interkambio di pensamentu i te asta ta nase kosnan nobo. I un dje kosnan ku nos loke purba djaluna awo ta ban wak ku tur hende ku tei konhuntamente nos por wak kisas nos por traha un piesa nobo pa Boneiru. Anto esei ta e idea di jam session. Bin ku bo instrument, Byron ta bin ku DJ, nos ta sòru pa pa zonido, koi kome, koi bebe, Stoel pa sinta, anto nos ta ban toka bai gol. Televidentenan ku esaki nos a yega na momento pa nos pasa pa otro korte komersial, ora nos ta bek nos tin mas. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Nos ta bek televidente oyentenan y nos ta sigui cu nos informenan. E jam session tambe ta un momento pa comparti ideanan tocante con nos por fortalece musica na Boneiru. Tur musico local ta bon bini. Un cantante ta un musico. Un cantante ta un musico. Pues cantante, musico pa mi tambe ta esun cu ta pretende di por toca tambe. Pasobra bo ta toca un co, bo ta toca palito, bo ta tin hende ta bati man. E ta pa tur hende cu gusta muziek. Pero en principio Principio e ta mas pa e musiconan por integra cu otro, topa otro, toca cu otro, intercambia di idea y te hasta trece na porta di scala aki ki ta necesidadnan, ki ta ideanan cu musiconan tin, kico gobierno lo por haci pa nan. Pa nos tambe ta un momento cu nos por haña informacion ken ta nos musiconan, pa nos traha un update di nos database di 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 ken ta e musiconan cu tin na Boneiru y tiki tiki bay wak tambe ki nivel di musico nos tin, kico ta necesario pa nan por upgrade nan mes. Pues e ta un momento hopi importante cu tin varios laga nos bisa meta bou di dje cu simplemente pasa gezellig. Nos por considera esaki un manera strategico pa colecta data musicalmente y colecta historia di nos musica boneriano? Corecto. Loke ke ta haci tambe sin cu bo pensa ta e ta trece te hasta nos turistanan. Pasobra nos a yega aña nos akinan cu musiconan argentino, musiconan brasileiro, haitiano, tur a bini. Y nan ta masha bunita pa bo mira con nan ta purba di hinca nan estilo di toca kitara of nan estilo di toca e bari of e djembe. M'a mira un crioyo toca cu un instrument ku mi no konosé, ku un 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 turista a trese i bo ta mira e músikonan sí ta topa ku otro kòmbersá, ey kon bo ta toka e koi, den den ki tono, den ki akord abo ta toka e koi, ta sona straño. Anto esei ta idea, último nos ta tin Luis Moca ku tambe a konta un su sekreto di kiko ki ta e sous ke ta pone den e e krioyo ku e ta toka, kon e ta tok'é. Anto den e caso aki Byron tambe ta bay splica kico e ta haci cu musica. Anto hopi bia bo ta haña un hende cu a mira Byron toca hopi bia, pero nan no sa dicon su piano ta zona otro fe di mi. Djasabra ultimo Mangazina di Rei a tene su evento cultural mensual Nos Gilea. E bia aki e tema di luna tabata Brigada. George Cultura a partisipá na e evento dunando un presentashon tokante kon pa nos prepará pa kualke forsa di naturalesa. Loke ku nos a trese awe pa henter Boneiru ta, esaki no tin nada di haber ku temporada di orkan, esaki tin di haber ku hende mester ta prepará. Esaki nos a papia di norma i balornan ku un hende tin ku biba awe riba e mundu aki ku nos ta. No tin nada di skondi mas. Bo mester tin awa den kas, bo mester tin salu den kas, bo mester tin korosin den kas i bo mester tin kuminda den kas di un luna. Si akaso algu bati na porta e anochi ei, bo no tin yun benouchi di bira pasobra bo tin mayoria kos prepará kaba. To nan no tinié, nos a mira, nos a, nos, e kos a duel nos ora nos a hasi investigashon, esaki no t'ei. Anto nos a mira ku nos, nos ta, nos mester hasi purá. di kuinsa prepará, pasobra ora nos mira rondó di nos riba medianan loke ku ta pasa for riba otro paisnan ku islanan, anto ta parse manera ku ku nada no por pasa nos. Anto esaki ta yama voorbereiden, nos mester ta prepará den un kaso di emergensia. Kua ta e maneranan pa nos por prepará pa tin awa den kas? Awa den kas ta, bo ta bo mester sòru pa bo tin un dos òf tres hèmber di sinku galòn pone. Kada dia bo ta usa nan. Ku mester rebé poko awa bo ta saka fe den e hèmber. Usa yena. Asina bo ta traha kuné usa yena bo no tin problema. Pasobra si akaso ku bo a drumí anto tin un pipa kibra anto no tin awa, pa lanta mainta bo tin awa ku bo por traha te, bo por traha kòfi, kushiná kuné i asta bo tin un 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 lata di di shen liter yená einan bo por asta baña kuné. Prepará. Bo mester ta voorbereid, no mester kuminsá prepará. So nos tabata usa manera pupu di baka, so e baka ta kome yebra. Anto e e shushi di baka, e pupi baka ei, bo ta sendé ta forma mekó meskó karbon. Anto ora bo por pone kos riba dje i kushiná, mekó flambeu, pupi buriku, tur kos. Pasobra e ta yebra e ta, anto bo por us'é i bo por herebé awa, traha kòfi, tur kos bo hasi. Mester bira konsiente pa loke nan ku ta pasa awor aki na mundu, nos no ta bisa lat, Pero e informashon mester keda manera un himno di Boneiru, pa no mira e generashon nobo pa kuminsá kapt'é, pa kuminsá kapt'é. Pasobra mi ta mira awe ku esaki ta tiki, hopi hende no tin nada. Nan nan ta nos a papia, pero nan ta hasié. No mester nunka no bisa laga wowo mira pa kurason sinti. No. Mira pa bo ta prepará despues kurason sinti, pasobra ora e doló dal bo duru kurason para. Ta kere ku poko poko nos nos gobièrnunan ta kuminsá madurá, nan ta yòn. Mi ta pidi na tur nos gobernantenan sòru di uni huntu traha un bloke pa manda e lugá aki dilanti. No stòp di keda envidiá otro, bringa kontra otro pa kosnan ku no tin mester. Nos a muchu madurá riba e isla aki, nos tur konosé otro, trata di uni. Shonnan trata di uni pa nos mira nos isla bai dilanti. Djasabra ultimo den Kurá di Kunuku Aley a tuma lugá e di tres edishon Mestin Kultura pa Biata Foundation. Mestin Playa Pariba Tarina Seraus a keda titulá Mestin Kultura 2025. Pa di tres bia Fundashon Biata a organisá Mestin Kultura Boneiru kaminda nos kandidatanan ta haña un chèns un bia mas pa bai un tiki mas serka di e kultura boneriano, siña di e kumindanan di ántes, nos kumindanan tradishonal i trese nan bèk. Nos ocho kandidatanan den kontienda pa Mestin Boneiru a presentá ocho diferente plato awe. Kada uno a bini ku nan ekipo, nan a hasi nan stènt i nan mes a bende esakinan i presentá esakinan e kuerpo di hurado. Nos tin ku bisa tabata un anochi sumamente grandi. Boneiru a sa di apoyá e ocho partisipantenan aki hopi bon. Nan kada un a sa di bende lo sufisiente ku e pueblo boneriano. Nan kada un a laga pueblo boneriano sinti e sabor di e kumindanan típiko di nan kada unu su bario. I na final di e atardi bai ku e anochi nos a yega na e resultado final ku mi ta bai laga nan mes konta bosnan kon a bai ku esaki. Bani mi mitin. Bon nochi, mi nomber ta Alexa Pijleker, kandidata number seis. Ami ta representá nos dushi bario Playa Pabou. Ami a gana di dos runner up. E anochi aki tabata hopi espektakular i hopi hopi leuk. Nos a hasi hopi kos awe, anto nos a tin un anochi hopi leuk. I bani mi mi tin. Bon nochi, ami ta Chandeluz Rosa, ami ta representando Rincon y ami a sali first runner up. Ami anochi aki tabata un anochi masha masha maravioso mes, mi tin sigur ku nos tur a pasa masha dushi mes, danki pa tur esnan ku a bini y. I huntu ku nos tambe nos tin. Bon nochi, ami ta Tarina Seraus, partisipante numero tres pa Miss Teen Bonaire y awe mi a gana Miss Teen Cultura! Mi ta kere yama danki na tur esnan ku a bini, danki tur esnan ku a yuda nos tur, ku a bin support nos tur ocho kandidatonan. Hopi danki. I Boneiru, asina aki nos a yega na nos di dos evento públiko pa e proyekto di Mestin Bonaire 2025. Nos ta sigui konta ku bosnan apoyo pa dia 27 di sèptèmber próksimo na e show final ku lo hiba e tópiko The Beauty of Autumn. Nos ta topa! Mestin Kultura 2025 A bai pa Playa Pariba, Karina Serous, partisipante number tres. El a risibí su len di Miangelica Lustowski i su trofeo serka Mama Biata. Annette Sumter, un fuerte aplauso p'e. Pasando pa otro informe nos tin ku djasabra ultimo Radio Live 99 FM a selebrá ku pueblo di Boneiru dies aña di eksistensia. Señora Remigia Wijman ta e ganadó di e outo representando FWNB. Aimed Ayubi, direktor di Radio Live 99 ta elaborá tokante e selebrashon. Danki na bosnan tambe di Energia TV, mi por bisa hopi contento. Show ta all out, anto pa bo por haci un hende di Boneiru feliz cu un auto nobo nobo. Nos ta haci'e cu hopi amor y cariño, esaki ta di dies auto cu radio live, prome cu esey mi mi ta tin shete auto tambe cu Digital FM. En total esaki ta di diesshete auto cu nos ta regalando e pueblo di Boneiru, anto nos tin un show all out. Bo mester mira cuanto hende tin aki den caba. Anto awe nochi nos tabata tin hashtag, nos tabata tin Ataniro, nos tabata tin BJ, anto tur hende disfrutando, tur hende contento, nos ta tin un show y vuurwerk increibel, cu ahora bon ta dies aña di radio Live 99, anto nos ta hopi contento di ta e radio number uno di Boneiru pa dies aña caba haciendo trabou duro hunto cu mi team, pasobra no ta y meta yubi so, ta un team nos ta na Live 99. Anto mi ta kere pueblo disfruta y gosa cu nos y nos t'ey. Tanten cu tin bida cu salud y forsa, nos ta bay sigui regala auto tur aña na pueblo di Boneiru. Hunto cu nos branding partnernan ta danki na nan cu ta sostene e campaña. Nos por cumpra e auto y regal'e y tambe buta un show grandi. Hopi bon, feliz, mi a keda contento pasobra nunca mi mi a gana un ambulance asina, nunca mi pasa, prome bia di mi bida mi a gana un. Auto. Mi pero mi no ta chauffeur, pero lo mi bira chauffeur si. So mi yu, tante mi yuna lo lo ser mi chauffeur pa mi. Riba e tereno deportivo nos tin ku weekend tras di lomba tabata Real Rincon versus Atletico Flamingo den e gran final di kampionato FFB. Esaki kaminda Real Rincon a sa di gana pa di shete aña sigui ku e skor di 5-3 durante pinalti. Mi ta yama nos fanaticonan hopi danki, hopi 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 danki. Nos a lucha, nos a fede trempan, nos a lucha te awor aki, nos ta campeon. Shete bia trae otro, shete bia trae otro, nos ta campeon. Nos ta hopi hopi contento, anto campeon invicto. Esaki algo hopi especial, paso no solamente e shete so, Pero nos a logr'é invicto sin perde yun wega, cual cu a hacié hopi mas special. Nos ta sigui lucha, pasobra cos no caba ainda. Nos tin ABC siguiente weekend, pero nos tin fiesta awoki sigur, sosega pa nos sigui tra siguiente weekend. Dushi feeling, dushi feeling. Nos a bolbe marca un historia, nos mes a kibra nos record atrobe. Asi e shete sigui. Mi ta kere awoki lo no tin ekipo cu por. Kibra record ki mas? Hamas y nunca. Lamentablemente esaki tabata mi ultimo wega den campeonato di FFB. Ma mi sera hombrenan aki, ban pa nos serie bunita. Nan a demostr'é, nos a serie bunita. Esaki ta Real Gozo di shete, pa ami mi di seis. Pero hopi kontentu, pasobra ku no ta fásil. Anto ami nos a pone invicto, ku no ta fásil. Bo tin traha henter aña duru, ta train, train, tres bes pa siman. E kos no ta fásil, bo tin ku train p'e, bo tin ku lucha p'e. Presidente di FFB Luti Balentin ta kontentu ku durante fin di siman Boneiru por mira bèk riba un partido di futbòl emoshonante anto animá pa un bon publiko. Con un final emocionante. Temporada regular e dos teamnan aki mes cu den den final a empata uno uno. Nos mes a topa den kaya seis uno uno, kaya kuater dos dos, un final dos dos atrobe ta bay caba na penalti dus increibel, un final increibel pa mi. Nos a lucha, mi socio e capitan aki el a tuma e team over. Pa ami e ta e motor ku a mix e gai hungadónan yòn di U17 pa bin mira e mucha hòmber ei dieseis aña so e tin Mauro anto bo mes a mira e emoshon ta grandi nos a bin tur ku tin nos no a bende nos kueru barata anto pinalti un tim di un gana. E final tabata bo hopi emocionante, el a bin caba den la final y Real Rincon bia mas ta bolbe bira campeon y e publico a comporta nan masha nechi, esey pa mi ta mas importante y nos ta tin un bon publico. Tabata un honor pa mi sigur, mirando cu mi no ta djaki, mi ta di Corsou, pa mi fluit e final, no ta e prome final cu mi fluit na Corsou, mi a fluit dos final. Anto di mi banda tabata un placer pa hacié. E tensionnan tabata alto, boso a mester mira, pero esun cu a hinca mas tanto gol a gana. Den e caso aki nos a bay 120 minuut, nos a tira penalti, anto bo mester mira, Real Rincon a gana, anto tabata un placer fluit e partido. Televidentenan, permiti nos un break comercial, nos ta bek un djis. Keda cu nos. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Danki di a keda ku nos i nos ta sigui ku e informenan. Na Kòrsou, durante e Komishon Sentral den Parlamento di Kòrsou enkuanto Dia Himno i Bandera i riba proyektonan i ideanan pa yega na mas patriotismo i stimashon pa nos nashon, Parlamentario Suzanne Camelia Römer a trese dilanti ku el a sinti den sala ku tur hende ke yega na un solushon i ta sinti ku huntu mester yega na solushon i mester yega na un punto pa pueblo di Kòrsou. Mi tin ku bisa ku awe m'a sinti un ambiente di ban hasi, ban solushoná e kos aki huntu. No ta importá ku ta MFK, ta par, ta nashonal, ta Manpen, ban yega na un punto kohunto pa nos pueblo. Anto den esei mi tambe ke koperá, pasobra Pa nos, simplemente sin kultura no tin pueblo. Sin pueblo no tin nashon. Ke men kultura, bo formashon kultural ku mester ta den tur lokual ku bo ta hasi. Ku ku nos mester ban formulá, por ta manera se por formul'é, anto nos ta ban duna kontribushon. Mester tin un polítika kultural integral. Kòrsou mester un nota kultural kla ku ta koordiná nos edukashon, nos arte, nos patrimonio, nos historia di resistensia. Sí, mi sa ku tin hende ta haña ku mi ta papia hopi di Tula, sklabitut, pasobra, señor minister, manera mi ni mag referí na mi kolega, pero pordoná mi, mi koleganan a trese dilanti, señor Osepa tambe. Hopi bia e kultura, mi ta bisa den mi mes palabra, di e mayoria, e kultura ku ta den sanger di tur yu Kòrsou afrikano, nos ta push'é abou pasobra nos no a siña balor'é kaminda Afrika tin su reinan, su reinanan, siudatnan grandi, hopi hende delantá. Ma kabe sali Carifesta den Caribe, nos kier sa ku Caribe ta atrasá, wèl nan desaroyo sosial, polítiko no ta bai hopi mas dilanti ku di nos. Anto nos mester ban bebe e e forsanan aki i nos mester siña e orguyo di ta ken nos ta. I ami ta orguyoso di mi desendensia afrikano. Mi ta orguyoso di otronan tambe, pa no komprondé mi robes, Pero sigur tambe di e afrikano i wela di fita mi wela tabata un katibu, un esklavo i mi ta orguyoso di dje. Den e karta di diestres di yüni 1984 pa parlamentario Camelia Römer, e karta aki a splika henter e bruashon enkuanto Dia di Himno i Bandera. E karta ta bisa ku Eilandsraad di Teritorio Insular di Kòrsou a proklamá ku dia dos di yüli ta dia di himno i bandera. Na e karta ku mi ke gradisí minister ku bo a manda e karta di diestres di yüni 1984 pa nos. Ku e dokumentonan mi no tabata konosé e karta ei, pero pa ami el a splika hinter e bruashon. Anto mi por bisa señor Doran Fedjawor e dia ta Dia di himno i bandera. Wak kiko e karta ta bisa, anto unda e bruashon ta? E karta ta bisa ku tantu palabra, señor minister, na ulandes, met referte aan ons telegram de dato negen mei 1984, mi ta sigui ku tradukshon na papiamentu, den kua nos ta partisipá bo, mededelen, dat de Eilandsraad van het eilandgebied Curaçao besloten heeft, ke men Eilandsraad di e teritorio insular di Kòrsou a disidí dos di yüli proklamá dos di yüli als Dia di Himno i Bandera komo Dia di Himno i Bandera. Anto e ta sigui, Eveneens aan refererend aan uw antwoordtelegram, dus referiendo na bo kontesta den telegram di seis yüni 1984, den kua bo ta bisa nos ku Konseho di Minister a bai di akuerdo ku nos proposishon, pero mirando ku e leinan no por bini kla, wettelijke regelingen, promé ku 1 juli 1984, vragen wij uw aandacht voor het volgende dubbele punt. Awor, bo tin ku puntra bo mes ta na kua leinan e ta referí. No lei pa dekretá dia di di himno i bandera, no. Vooruitlopende, ku ora bo un dubbele punt, por fabor tur hende sigui e dokumento ku minister a manda nos. Ora bo bisa dubbele punt, no tur kos bo tin bisa. Vooruitlopende op de formalisering van de twee juli tot officiële vrije dag. Dus e lei ku nan ta referí n'e, Te lei pa Gobièrnu Sentral e tempu i trapa nan ku twee juli ta un ofisiele vrije dag. No ta pidi manera ta pará den presentashon 13 di yüni 1984, Bestuurscollege a pidi pa nombra dos di juli dia di himno i bandera, pero e proseso hurídiko no a keda kla. E no a pidi nada. El a partisipá. Bestuurscollege Dagelijks Bestuur, Mi ta konsehá tur hende ku e bo Eilandenregeling Nederlandse Antillen, Bestuurscollege tabata un dagelijks bestuur di Eilandsraad. No tin niun lei ku ta bisa ku dia dos ta dia di himno i bandera. E karta di diestres di yüni 1984 ta bisa bon kla ku teritorio insular a disidí pa dekretá dos di yüli komo dia di himno i bandera. No por tin diskushon pa niun hende ku konosé Eilandenregeling Nederlandse Antillen. Otro fe Raad van Ministers ku ta un body riba su mes, ku nos tin un sistema dualístiko, ku Parlamento tin su responsabilidat, Gobièrnu tin su responsabilidat, Gobièrnu di teritorio insular ta e Eilandsraad, un sistema ku nan ta yama monéstiko, te ta disidí, anto Bestuurscollege ta aktua komo e dagelijks bestuur. Anto Bestuurscollege a manda partisipá Gobièrnu Sentral e desishon ku a wòrdu tumá. Anto e desishon ta, anto nan a. subrayá, onderstreep na papiamentu, besloten heeft. Anto unda e fout ta bini? E fout ta bini ora ku na 99, anto e lei na minister, danki pa bo transparensia i manda tur kos pa nos, minister ta manda nos un lei ku na Cruz di Merito nan ta bisa di repente den artíkulo ki dia ta duna e Cruz di Merito, nan ta bisa ku e ta sosodé jaarlijks ter gelegenheid van dia di bardera. Einan e palabra ta kai. Anto nan ta lei e e dia di di lei af di esei, ke nan ta derivá di esei ku lo ta dia di bandera. Pero no tin ni un dekreto ku ta bisa, no tin niun lei ku ta bisa ku dia di bandera 2 di juli ta dia bandera. Tin leinan ku minister manda pa nos ku ta splika kon e bandera mester ta, minister manda pa nos kon e himno mester ta, minister a manda e lei di Krus di Merito pa nos mira i por konstatá pa nos mes ku ta bisa dia di bandera einan, el a manda e lei di arbeidsregeling pa nos mira ku 2 di juli ta liber, pero niun dje leinan ei no ta bisa bo ku 2 di juli ta dia di bandera. Ke men, si niun hende no por produsí un lei asina, ta pasobra e lei no eksistí. Por ta mester bai den archivonan bieu, bai buska e dekreto di Teritorio Insular di Kòrsou, pero Teritorio Insular di Kòrsou pa karta di 13 di yüni 1984, firmá pa gezaghebber dje tempu i otro di mi primunan, Benjamin Philip Römer. Esei e karta ei ta bisa bo bon kla ku Teritorio Insular a disidí di dekretá 2 di yüli komo Dia di Himno i Bandera. Anto no por tin diskushon pa niun hende ku konosé Eilandenregeling Nederlandse Antillen pasobra ta un limitatief stelsel, un sistema limitativo, meskos ku statüt. Lider di frakshon mep, Evelyn Wever-Croes, a entrega un keho na gobernador di Aruba kontra e forma ku ta trapando parlamento su demokrasia. E keho ta kontra gobièrnu ku no ta apliká transparensia i tambe kontra parlamento ku ta purba silensiá oposishon. Nos a kaba di entregá un keho kontra e forma kon parlamento su demokrasia ta wòrdu trapá. E keho ta kontra gobièrnu ku no ta apliká transparensia i e keho ta kontra presidente di parlamento ku ta purba di silensiá oposishon. Loke a pasa ta ku nos, frakshonnan PPA i mep, sinku luna pasá a pidi, shete luna pasá a pidi un debate públiko riba e tema di negosiashon, un openbare vergadering, un OV. E reunion porfin awe a wòrdu yamá despues di shete luna. Ora ku el a wòrdu yamá, gobièrnu a bisa si, pero awe mainta mi a kabi entregá un Rijkswet na Rijksministerraad i e ora avp a bisa, awèl mi mester dos siman pa studia e dokumentonan. Si avp mester dos siman, ku tur rèspèt pa tur inteligensia ku tin huntu den e frakshon di avp, si nan mester dos siman pa lesa un paki di papel asina ei, nan por pidi reunion aki dos siman. Nos no ta stroba nan di pidi reunion, pero esaki ta un reunion ku nos a pidi shete luna pasá, porfin a wòrdu yamá i ta wòrdu bòikotiá pa avp pasobra nan no tin konosementu di e materia. Esaki ta algu ku nos ta kondená. Nos ta haya na promé lugá gobièrnu, gabinete di Mike Eman i Gerlin Croes, gabinete Eman tres, a faya akinanan pasobra tin palabrashonnan hasí ku e parlamentonan di Reino ku ora ta trata un Rijkswet bo no ta entregá nada na Rijksministerraad sin konsultá promé ku bo parlamento. Esaki ta loke a bai fout ku e raft. Esaki ta loke a bai fout ku e koho. E ora riba nivel di IPKO a palabrá ku tur ora promé ku un Rijkswet parlamento ta wòrdu konsultá. Den e kaso aki gobièrnu manera ladron di anochi a hisa benta, entregá na Rijksministerraad awe mainta i no tin konsulta ku parlamento promé ku esei. Esaki mi ta haya ta diktadura di marka mayor. Ami a goberná e pais ki shete aña i mei. Nunka di mi bida mi a hinka den mi kabes pa hasi un akto asina baho ku nos parlamento, sigur no si ta trata outonomia di nos pais. Mi ta kere ku señor Eman i señora Gerlin Cruz ta hungando un wega hopi peligroso kaminda ku nan ta bai pèrdè sosten pa lokual ku nan ta purbando di buska. Esei ta uno. E di dos ta presidente di parlamento señor Marlon Sneek ku mi tin hopi rèspèt p'e, pero awe sí mi ta hopi desepshoná. Paso nos frakshon a pidi e reunion aki nanan. Ba tarda tur e lunanan ki. Ba yama otro reunion. Reunionnan trae porta será. Primintí nos ku nos reunion ta bin pronto. El a bin. Anto paso otro hende tin un doló di kabes, un doló di djente, pasobra e lesa e stuk òf e no ta komprendé materia i avp kere mi, bo duna nan dos siman, nan ta komprendé ainda. Anto bo ta stroba nos di tene nos reunion. Aki nana nos di frakshonnan di mep i PPA ta sinti ku nos ta wòrdu strobá den nos trabou di representá pueblo, e trabou ku abo ta paga nos pa hasi. Nos ta wòrdu strobá pasobra tin un frakshon di avp ku no ta interesá i ku no tin e konosementu pa hasi e trabou. Esei ta e keho i nos a pidi gobernador por fabor su intermediashon pa asina por protehá i salvaguardiá lokual ku ta demokrasia di nos pais na un forma serio. Si nos tin ku evaluá ainda, nos ta pendiente tambe di gobernador su reakshon naturalmente i despues tuma e siguiente pasonan. Ta un par di rato pasá el a pasa ke me i esakinan ta pasonan bo tin ku pensa bon kiko bo ta hasi pasobra na fin di dia bo tin ku kòre riba Aruba, e gobièrnu aki no ta kòre riba Aruba pero nos si ta kòre riba Aruba, nos kurason ta ku Aruba i bo no por bai perhudiká Aruba den esaki manera nan si ta perhudikando Aruba. Televidentenan, asina aki nos a yega na final di otro edishon di E-Nieuws pa awenochi. Promé ku mi despedí, mi ke invitá bosan sintonisá nos awenochi nuebor den otro edishon di Safe Space ku Seina. Mi ke rekordá boso tambe si bosan a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia, nos ta deseá bo un dushi anochi.